Witam bardzo serdecznie. A, włączył się ten noktowizor. Ja jestem Niklaus, to jest Splinter Cell, tak zwany Chaos Theory, czyli Kia's Theory. Moja ulubiona część Splinter Cella to jest oczywiście pierwsze podejście do nagrywania. Ciężko się tą grę nagrywa, bo tak jak wszystkie starsze gry niż 2-3 lata jest mega dużo problemów z nią, ale udało się w miarę ogarnąć. Nigdy jej takiej pięknej nie widziałem, w sensie w takiej rozdziałce i w ogóle. Także no, będziemy grać dopóki działa. Miałbym taki cel, żeby ją nagrać całą na YouTube'a, także postaram się. I no. Tu był taki bajer w ogóle, że rolką się kontrolowało szybkość chodzenia. Tak to się biega, a tak to się łazi powoli, można troszkę szybciej i tak dalej. Bo na konsoli wiadomo, był pad. A tutaj nie mamy tej możliwości regulacji stopniowego chodzenia. No, dobra, także idźmy. Wybrałem oczywiście poziom trudności najtrudniejszy. Tryb gry Assault, czyli będę mordował, bo jak tą grę przechodziłem tam przed wojną, to wtedy nie wybierałem, to wtedy byłem taki pacyfista, że nie mordowałem ludzi, a teraz będę mordował wszystkich, co tylko można. A nawet będę próbował tych, co nie można. W ogóle tu jest warto zwrócić uwagę, że gra wtedy szokowała w sumie grafiką. Naprawdę cuda się działy. No. Znaczy jest dalej bardzo ładną grą, jak widać nawet na dziś. Nawet na dziś jest bardzo ładną grą. Czekajcie, musiałbym zrobić jedną rzecz. To jest bardzo ryzykowne, co ja teraz robię. Musiałbym przesunąć kamerę niżej i zrobić na ekranie takie coś. Proszę nie wydupcz. Lambert. Dobra, może być. Spoko jest. What do you mean? I've had enough AKs fired at me in my time to tell you that wasn't one. All right. See if there's anything unusual going on with their equipment and keep us posted. Czy wiadomo coś o nowej części? Na razie nie. Możemy rzucać kamieniami i w ogóle. To było takie spoko. Nie było jeszcze spotowania przeciwników ani tego typu gówien. A włączyłem oryginalne dźwięki tych przeciwników, to powinno być ciekawe. I spróbujemy go chycić. Naszego pierwszego wroga. Człowiek nie dowierza, że wydawało się fotorealistyczne. Tak, ale grafa nawet jak na dzisiejsze standardy jest bardzo spoko. Siema Hasio Maszket, witam. Mnie tu nie widać z tego co ja wiem. Zaraz zrobimy... No te preocupes, es sólido. Okej. Czy tamten się kapnie, jak go tutaj capnę? Trochę się skapował, ale mogę mu zrobić taki motyw. Nie boję się absolutnie. Nikt mnie nie rozliczy. Jezu, jakie to było słabe. Już bębny poszły. Ale to jest taka celność. Dobra. Didn't anyone ever tell you that spelunking is dangerous? Oh no! You're going to kill me, right? Only if you say the word monkey. Now tell me something I want to know. Ammunition and medical supplies. Check around inside the keep. They have tons of stuff in there. Some of you guys are real helpful. Why do you have to work for the bad guys? You're the American oppressor. You're the bad guy. Are you gonna say monkey? What? No! Then this conversation is over. O! Wersja niemiecka. Nie, tu krwi w tej grze nie było nigdy. Dobra, czy on coś jeszcze Please powie? don't kill me! Please! I teraz, kurde, moje ulubione. Leć! Coś pięknego. Dobra. Oczywiście trzeba ciała ukrywać. To jest ta z tych gier jeszcze, gdzie trzeba było ciała... Czy on tam... No, ale nie tak, kurde. Trzeba wydupczać ciała. No. Co ty robisz? A w nowym MGS-ie jak przesłuchujesz, to nic nie mówią.
No i tu w jednej z nowych części też tak było chyba. Dobra, muszę go skryć. Skryję go na amen. Dobrze, skryłem go. Tu też te mapy były dość takie otwarte, że każdą się dało przejść dość na dużo sposobów. Także zobaczymy. Tutaj pamiętam, wychodziłem do tego światła, to mi się tak ta gra zacinała. Możemy oczywiście zrobić taki numer. Jesteśmy, kurde, stealth so much. Jakby ktoś się nie orientował. Dźwięk to jest ten niższy pasek, a widoczność ten wyższy. Yeah? They got themselves a little stockpile of high-tech kit here. Try and find out where they got it. See if those crates have SSCC barcodes on them and scan them with your EEV. The SSCC code is locked Rozdupimy. 5. See if you can find the other 4. I'll do my best. Teraz ktoś pewnie przyjdzie tutaj. Idzie. Idzie hopek. Zaraz go chycimy. A on jest cały ten. On jest cały gorący aż. Jest aż cały gorący. Gorący, co ja gadam. No idź zobacz co się zepsuło, no. No hay nada. Parece que estoy un poco nerviosillo. No, o tu można gwizdać w ogóle też. Co? I nie przyszedł. Jaki leszczyk. W ogóle można rzucić na przykład butelką w głowę i ogłuszyć. Tak nie... Nie pamiętam. Nie pamiętam, ¿No crees que ya es suficiente? A to tu Será nie idę suficiente jeszcze. cuando deje de hablar. Santo cielo, pero si hace más de una hora que no puede hablar. ¿Y si está fingiendo? Donna mamma. Trzymaj się, Sznita. Dobra, obejrzymy najpierw na dole, co się tu dzieje. A, to kojarzę tutaj. Czekajcie, czy tu szło chycić tak za winkla? To jest, kurde, najlepsze. O! Przepraszam. Ale chyba nikt się nie skapował. Żadne alarmy nie poszły. Trzymaj się, Bazzi. Dobra. Wszystko będzie dobrze. Pogasimy światełko. Wszystko będzie w porządku. Done. Przeskanowane. Romantyczne światło księżyca jest. Tego pana schowamy. Żeby czasem go nikt nie znalazł, bo to by bardzo było niedobre. Wdupcymy go tutaj. Denata. Panie Denacie, zapraszam na dół. Dobra. Porobieny. Ale ciemności egipskie. Taka gra o ciemnościach. Jesús. Sí, está fingiendo. ¿Fingiendo? Tiene la lengua Ah, oni go tu- aguanizada. Y el cerebro. Ja wiem, co tu jest Dale grane. más corriente, Saúl. Ya está al máximo. ¿Qué? ¿Quieres que traiga otra batería?
Qué gracioso el tío. ¿Otra batería? Oye, espera un segundo. Czekajcie. Le sale humo de las orejas. Voy a vomitar. Creo que está muerto. Solo hay una forma de estar seguros. Me voy a dar un paseo. Ej, ale tyś tu miał... Tyś tu miał nie iść. Myk. Brazylijski serial. Powiadomienia od donate'ów są wyłączone, bo nagrywam super elitarny odcinek na YouTube'a. Puta madre, arriba. Tak, bo włączyłem oryginalne głosy, żeby było fajniej. I already don't like you. Don't make it worse for yourself. Who are you? Shut up. Why did you torture Morgan Holt? Lacerda told us to. Why? What does he want to Why? know? Math problems. Programmer stuff. I don't get it. You're just the stupid one who likes to hurt people, huh? Exactly. Can you think of a Exactly. reason why the world wouldn't be a better place without you? Please. I didn't think so. Lacerda made Dobra, elo. Max Payne'a 3 na streamie już przeszedłem, dawno. No, Fisher taki trochę ma głos Batmanowy, faktycznie. Taki mroczny jest. Tam jest jeszcze jeden gostek i no nie wiem... Stinks. Ja, ej, patrzcie to. Patrzcie ten numer. It doesn't sound too good down there, Fisher. The sound isn't the problem. You should smell it. You're sure he's dead? Deader than Elvis. All right. Leave the body. We still need to recover any traces of the interrogation. Jak on Graham zamiera. will call you back. Jaką on robi twarz? Co ten Fisher? Dobra. O, bodzie, dobra. No i panie pyk. Nic nie było. Nic się nie zdarzyło. Ty tu sobie leż. Fisher, I said leave the body. We don't have the means to extract him. Just because he's dead doesn't mean I need Lol, to leave him here jaki hanging bug? like a piece of meat. Don't get too connected, Fisher. I need you to stay rational. You can spare 30 seconds for some simple dignity. Ej! Fisher! Fisher derp! Boże, co ci się... Fisher w życiu widział niejedno, na pewno. W ogóle to miałem go nie ściągać, bo mi teraz obniżą punktację za misję za to, ale już dobra. Podupczyło mi się trochę. Fisher jest trochę derpnięty. Wiecie, jakbyście przeżyli to wszystko co on, to byście kurde... Sam, it's Grim. We need No. to make sure that whatever Morgan Holt might have told them about Mass's algorithms never leaves this site. Okay, I detected a wireless link coming from the technician who left the room before you entered. so I'll need to recover any data he might have uploaded to their servers. Exactly. Od tych gogli kosmicznych, dokładnie. Patrz, jaki jestem dobry. Ja! Jestem najlepszym złodziejem. Kradziejem, włamywaczem. Jedno oko na wroga, drugie na żonę. No, on ma 3 światełka, a ino 2 oczy, nie? From the looks of it, these gorillas have a pretty temporary setup. Seems unlikely they have any kind of alarm system on location. Good. A mnie tak tu widać, fest? Faktycznie.
A po polsku pamiętam było: No, aquí no se ve nada. dlaczego torturowaliście Morgenholta? Bo to ¿Hay mi... alguien ahí? Ale zjebałem. O, denada. Czekajcie. O kurwa. Co ja robię? Czekajcie. Boże, przepraszam. Ale to zdupiłem. Dobra. No i kurde, miał być assault, jest assault. Proszę bardzo. To jest tryb prawdziwy assault. No, ty się połóż tu na pryczy, że sobie śpisz. Czekajcie, poskładam ich w namiocie, bo mi za to odejmą punkty potem. Proszę tutaj z kolegą ładnie. Wniknęli w siebie niczym kochankowie podczas upojnej nocy. Dobrze, żadnych śladów. Ciemność, zgasły wszystkie. Gdy odstawiasz pijanych kumpli do domu. Tak. Tu gdzieś pamiętam chyba była skrzynka do przeskanowania. Albo nie. A, była. There. Ha, jedno światło na potwory, tak, jak Wiedźmin. Mi się myli, bo tutaj na shifcie się skacze, a na spacji się... A czekajcie, a tu szło kiedyś... A, kopytka. O, miałem robić kopytkę, proszę, robię. Nie było powiedziane jak i gdzie. ¿Había alguien moviéndose por ahí? O kuźwa. Yo qué sé, por eso lo pregunto. Estoy cantando. Czekaj. Bo będę ich musiał powyzabijać za moment. Rastro. Dobra, assault. Absolutny barbaric. Dobra. Powiedzmy, że oni się tu potkli w tym korytarzu. Potkli się i leżą. Boże. Jak ja bym nie mógł tak to grać kiedyś. Ja kiedyś jak w to grałem pierwsze razy, That's 4 of the 5 crates, Sam. to... Keep your eyes peeled for the last one. To bym normalnie zajoba dostał, jakbym tak miał strzelać do nich. Ja musiałem wszystkich ręcznie załatwić i to jeszcze nie zabijać, tylko ogłuszać wszystkich. Takie miałem zasady, no. Takie miałem zasady. Panzerwafli nie uwzględniono. A, ten tam śpi. No fajnie, tak płynnie łazi. What you gonna do, a? What you gonna do? Zaraz go zabunkrujemy w bezpiecznym miejscu. Siema, Szerszon. Tam będzie dobrze. Gitara siema. Tak, a ten śpi. Największy borok. Patrzajcie, jaki nieświadom.
Sorry. Przepraszam. To nie jest nic osobistego, naprawdę. Siema, Reskt. Not in personal. But job is a job. Dobra. Te krajobrazy, obadejcie, jaka tekstura. W sumie fajne jakby zrobili takiego remastera porządnego Splinter Cella. To bym grał. Chociaż grafa i tak jest fajna tutaj. Recover or destroy the information about the massive canal. O! Halo? Why did you torture Morganhold? Lacerda! He wants algorithms! Some kind of computer algorithm! What does a second-rate communist revolutionary want with a computer algorithm? I don't know! I don't even think Lacerda knows! I think someone might have hired us! What makes you think that? I don't know! Lacerda! He's been making lots of deals! I don't know. Something's going on! I don't know what! But you don't know who he's been talking to. No! Then you're not much good to me anymore. No to kurde, siema Arab Kostek. No to lecisz, kolego. Najfajniej się ich ściepuje tak na dół z jakiejś fajnej takiej... tej łonej. Dobra, That server is the one that the tech transferred the interrogation record to. You'll need to access it. poka. Good work, Sam. That wiped whatever information Morganhold might have given them. Won't they wonder what happened to Haha, it? too It long. was easy enough to make your little intrusion look like a memory allocation error. Don't worry. we'll Kiedyś give you the przeszedłem best większość tools. misji w 100%. Kolego, ja kiedyś wszystkie przeszedłem. A teraz sobie odbijam za te czasy po prostu. Nie, to nie jest ogłuszanie, to jest zabójstwo, ja zabijam. Bo jak w to grałem pierwszy raz, to już tak właśnie... tak się spinałem masakrycznie, żeby nie zabijać. A teraz sobie po prostu... zabijam. Że mi się nie chce ich oszczędzać. Dobra, niech se pogadają. ¿Por qué? ¿Por qué? Mi padre estaba en el ejército. Cuando comprendió que no podíamos ganar, nos llevó a las montañas con algunos de sus hombres y con nuestras familias. Y los americanos nos encontraron una noche Los americanos. en una tormenta como esta. Papap. ¿Y qué pasó? ¿Qué pasó? Llegaron en la oscuridad. No los vimos y tampoco llegamos a oírlos. Sincronizaban sus disparos con los truenos. Los cuerpos caían entre las sombras. Con cada relámpago se veían más cadáveres. ¿Pero tú sobreviviste? La dira Los americanos Guantanamera. no son carniceros. Dejaron a las mujeres y a los niños. Pero desde esa noche me dan pánico los truenos. ¿Me estás asustando a mí también? Ya te he dicho que no son carniceros. Su arma es el miedo. Y el miedo no se propaga entre los muertos. Los muertos to śmierć, nie? Siema Sleepy Morphy. A oba poszli. Ej, nie taki był plan. Cholera. Nie no, nie będę aż tak grał, żeby granaty ciepać, bo to już jest profanacja. Czekajcie. I teraz zróbmy taki motyw. Czekajcie, chyci się. Quick save'y. No. Samuela Rybaka, tak. No, kolego. No hay nada. No hay nada. Guantanamera. Justo cuando pensaba que nada podría ir peor.
Jose Arcadio Morales. Kubański... Pisarz. Eseista. Boo. Boo. I knew you would come. What? My whole life, I have been waiting for you to come. In the thunder and the darkness, and finish what you To began. dupcy. What are you talking about? You are one of them. One of the Americans who killed my family. And now you've come back for me. I don't think so. Do your worst. I have always known it would end this way. I am prepared. Dobra. Taki chętny na umieranie, no to proszę bardzo, nie mam oporów. W ogóle zauważcie, jak zajebiście tu wyglądają te... O kurwa. Trochę poleciałem. Za agresywnie. Chciałem powiedzieć, że zajebiście powierzchnie mokre wyglądają na deszczu. Co? Czemu on strzela? Mu się coś podupsyło. Całe życie na mnie czekał. Tak. W sumie to jest piękne, nie? Ho! Porque estoy cantando. God damn Fisher, you're insane. Mission over. O! Porque? ¿Qué pasa? Czekajcie, skapuje się? Tam się strzela. O Jezu, przepraszam, omskło mi się. Kajmieszkosz, nie mogę ci powiedzieć, przepraszam. To są dane bardzo tajne. Sorry, Porkę, ale... Dios mio. Dios mio, that was close. Szefie, kierowniku, królu złoty, wybacz mi. Naprawdę to jest nothing personal. O, patrzcie. Wygląda jak nadupcony. Autentycznie. Ej, ale te grzmoty realistyczne, nie? Oby to naprawdę grzmiało. Jak w prawdziwości. Tu też... tutaj można było zrobić taki bajer, pamiętam. Że on to skończył dospawać i tu można było przejść sobie. No ale... Niestety. Ja gram agresywnie, bezpardonowo. To się tam kiwie. Powykręcany od dopalacza jakiegoś. Całkiem niewykluczone, kurde. Dobra, idzie jakiś miglans. Czy pan idzie tutaj? No wolał, żeby mnie światło nie rozświetliło. Fest. W tym momencie. Ej, no co? Gdzie ty tu idziesz? O, dobrze. Halo! Ja. Nie chcesz gadać. No to cześć. Czekaj. Poważnie. Dobra, powiedzmy, że pijany. W papierach się będzie zgadzało. Cargamento recibido, María Narcisa. Todo en orden.
No i estoy cantando. Who were you talking to? What? Who are you? Ale oni te ryje I'm the mają guy who's gonna okropne, nie? break your knees if you don't tell me Straszne. who you were talking to. Oh God! It was Lacerda! Hugo Lacerda! Where is he? It's aboard the ship! The Maria Narcisa! Why? Weapons! He's delivering the new weapons to the other cells! If I find out you're lying, I will come back for you. Oh God! Please! Dobra, kolego. Niestety musisz zostać wyeliminowawszy. Ja pierdzielę. Sam, from everything we're seeing here, it looks like Lacerda's already flown the coop. Scratch the objective. You don't need to worry about taking him out. Maria Narcissa. You're not trying to set me up on another blind date, I hope. The Maria Narcissa is a boat. So was the last girl you set me up with. Fisher. Ha! The Maria Jajcarz. Narcissa is a cargo ship owned and operated by Celestina Inc., Portuguese shipping company. Registered in the Philippines, cross-Pacific freight contracts. Lots of details missing. Sounds suspicious. Sounds like I'm Oh. setting you up for another date after all. Can't wait to meet her. Fisher, your primary objectives are complete. We can extract you whenever you're ready. You'll need to signal for a helicopter pickup from the top of the lighthouse. Dobra. Make sure the light is out first. Will do. Ciała się da podnosić, ale są straszne problemy z przerzucaniem ich. Maria Narcissa. Tu się włazi z tej strony? Ja. Są ręce na drabinie. Tu jest gość gdzieś. A, tak go nie wybadam. A, jest, dobra. Nie, Fisher, jaka ty jesteś pałka? O Boże, dobra. O, przysiadłem aż przysiadłem. O Boże, muszę te save'y robić częściej, bo to jest dramat. Dobra, na szybkości. Nie, czekajcie, ja się wracam teraz, tak? Tak. Nie, nie, zgłupiałem. Co się dzieje? Nie, teraz się... Nie, dobrze, idę. A tu można zrobić tak. O, Subek, dzięki Sleepy Morphy. Czekajcie, a bo nie będę, bo się zdupi. Subek zagrał na innej scenie, bo to jest scena do nagrywania. W każdym razie dziękuję Sleepy Morphy i przywitajcie serdecznie Sleepy Morphy serdecznym... Dziękuję pięknie. Dopiszę za chwilę. Nie chcę, żeby się gra... Tą grę się ciężko streamuje. Się często wywala i... Estoy cantando. Dziękuję pięknie za słupka na dobranoc. Tego mi dzisiaj było trzeba. Dobra. Safe. Ej, czekajcie, zrobimy taki numer. Patrzcie. Maria Narcissa. You're not trying to set me up on another blind date, I hope. Uwaga, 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 So was the last uwaga. girl you set me up with. Jep! Fisher. The Maria Narcissa is a cargo ship owned and operated by Celestina Inc., Portuguese shipping company. Registered in the Philippines, cross-Pacific freight contracts. Lots of details missing. Sounds suspicious. Sounds like I'm setting you up for another date after all. Can't wait to meet her.
Fisher, your primary objectives are complete. You can extract Zawsze. you whenever you're ready. Zawsze You'll to need to chciałem. signal for a helicopter pickup from the top of the lighthouse. Make sure the light is out first. Siema Mitstormę. Will do. Teraz mam nadzieję... mi się kiedyś udało to rozwalić, ale to ciężko jest fest. Trzeba taki... chociaż... Zepsułem. Czy to jest ta wersja, co była za darmo? Nie, ta wersja była za pieniądze. Sam, from everything we're seeing here, it looks like Lacerda's already flown the coop. Scratch the objective. O nie, You don't o need nie, to o worry nie, o about nie. taking him out. O nie. Nie, ja to chciałem inaczej zrobić. Nie tak. Czekajcie. Jeszcze raz, bo to było lamerskie fes. Ja to muszę zrobić idealnie. Can't wait to meet her. Fisher, your primary objectives are complete. We can extract you whenever you're ready. You'll need to signal for a helicopter pickup from the top of the lighthouse. Make sure the light is out first. Will do. To muszę rozdupić, bo bez tego będzie ciężko. Tej drugiej nie idzie, szkoda. Znaczy, mi się kiedyś udało jakoś. Można granat by tam wdupić, nie? Nie w tym rzecz. On stoi pleckami, on musi pójść sobie gdzieś. W inne miejsce. Skapował się, oświecił flarę. Trzymaj się, Sleepy Murphy. Sam, from everything we're seeing here, it looks like Lacerda's already flown the coop. Scratch the objective. You don't need to worry about taking him out. Yes! This is what I'm talking about. Donda esta estoy cantando. Myk! No i evacuation, kurde. Czekajcie, K jest wajcha. Pyk. Completed, nie tam dobra. Prawie ideolo, 52 rating. O Boże! Nie dla ratingów to gramy oczywiście, naturalnie, no nie przyszłoby mi do głowy. Dobra, ja tu sobie skończę odcinek na YouTube'a. Taki akurat, będę po jednej misji sobie na YouTube'a nagrywał. Także dzięki za uwagę, zostawcie łapę w górę, wpadajcie na streamy, Twitch TV Niklaus. Zapraszam na G2, na Facebook i inne, ciach.